An apwoyo matek tutwal kakana macalo Acholi, atamo ni akat ki lok makato ni lok me gamo laa. An angeyo kombeddi cawa-ni lutinowa i rwom mapat pat gin tye ka bino, jo mukene mito dok i kom, jo mukene tye ka nyuto mitigi me donyo i tela. Atamo man gin maber pien meno obedo wibye ma pore ki ngat mo keken ma dano oneno ni pore ci kiketo gen i kome en cito ka kenyo. Gin ma an amito akwer en aye peko aneno tye ka donyo bot lutela mogo kacel ki rwodi mogo makato ni lok me laa weko kono amito agony laa tyen lok me laa laye aryo. Kare mene ma laa mitte dok anga ki dong nining? Gamo laa me acel tye bot nero ma okeo nyo lakeo nyig keo wod keo gicito i pa neogi ka gin cito nongo laa pi yoto kom. Mano tye i kin laa nyo goyo gum ma kimiyo bot lutino macalo kumannu. Gamo laa nyo goyo gum mukene tye iye ka ineno acholi macalo kaka gicito ka lweny i kom merok ma pe watti ci ludito gibedo piny kede wa Rwot miyo laa miyo gum wek ocit olor gin ma wun wucito iye-ni. Weko an akwero kit tim moni ma tye ka timme-ni, amito ami labolle ma cecek. I Acholi Rwot tye calo babu pa dano weng pien lokke ni lacungo mo keken ma tye i lobo Acholi kany obedo latin pa Rwot nyo lutino pa rwodi ma Rwot pe mito nongo ni gin mo otimme i kome marac ci Rwot-ti pe romo kwanyo latin acel ki i kin lutino mukene-ni me mine en gum nyo laa ci weko mukene-ni. Meno pe timme. Meno nongo twon apokapoka madit adada nen marac tutwal i wang latin nyo lutino mukene-ni. Gin ma onongo romo timme maber, Acholi macalo kakana omyero owiny, wun lutela ma wutye ka nyuto mitiwu i cung omyero wuwiny lok calo lok ma pire tek kacel ki rwodi mukene. Ka latin mo mito ni ibin i kal pa Rwot ki lok me wibye, ci bino rwatte ki Rwot-ti onyo ki ludito mukene ma i kal kenyo ci bino ka penyo tam. Penyo tam pe goyo gum pe miyo laa. Bedo calo miyo ngec ni aba onyo ludito wun kede wutye ba an tamma onongo tye ni ka man aman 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 nenona tye ka man aman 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 dok i kal keken en aye gin tye ki kero me waco nye latin in cung ka kenyo i kine mukene nongo lacungo mo-ni tye ka bino i tela ki laminne kacel nyo ominne kacel nyo ki min ode. Rwot keken aye katti ki lok atir ka maleng. Ka jo mukene-ni mano ducu Rwot ineka, lubol kwir giloko lok Rwot ineka. Ento Rwot keken aye cung ki lok ada. Ka latin ma bene kineno ni pe romo kinyo, Rwot waco ni, Aa, in ibino botwa ber, ento waneno ni ka kinyo ba wek omeru. Hmm? Tyen lokke ni, ka latin ma bino i kal bot Rwot bino ka penyo tam, Lutino egini weng ka ineno lutino abic abicel ma gin tye i rwom ma gin tye ka mito rwom mo-ni, pore ki gin ducu giromo bino kacel onyo giromo bino papat. Me bino ka penyo tam. Ci Rwot waco ni, A latin, wan owinyo nenoni, wawinyo tammi pi balo. Wan dong wabikuro kit ma dong wun wubinywako kwede ki tam nyo kit ma lwak bimoko kwede ki tamgi. Rwot bene tye i kin jo ma cik yenigi me bolo kwir. Rwot pe nyuto nenone, Rwot bene pe loko pi ngat mo. Onyo ludito me ker pe loko pi ngat mo, pi lacungo mo ni wan wamito kit man ka man ka man. Rwot bedo mot me neno anena nyo winyo awinya kite nongo lutinne eni ni gin tye ka lwalle kwede ki lok me wibye. Ki dong gang ker tye pi lwak ducu. Ma pe mitte ni gang ker myero gubed di bar me wibye. Pe pore ki gang ker me yubo rali. Man tye twon bal, tye twon ki ciro madit adada. Pien omyero awaci ni ada rii. Wan wangeyo ni i rok Acholi kany nyo rok mapat pat ma tye i lobo Uganda kany, peya wawinyo kabedo mo ni lacungo wi bye mo gwok i rwom me preciden owoto ralline i palec pa rwot mo. Ento lawibye mo-ni romo cito ki nenone kadi ka dong kwir okato, lacungo dano ma dong okato romo bino ki nenone ni, Rwot, an anenona tye ni wek konya kuo bot lwak, an aneno ni pingo gin ma kiteni pe obed kit-ti, ci bino ka penyo tam cato tam. Ci Rwot keken aye romo jolo tamme nyo romo kwero tamme eno-nu. Ci atamo ni alok lok me laa, tyen lokke ni an macalo Rwot atye bene okeo ka ka mo, atye bene neo ka ka mo. Ka okeya mo nyo lakeya mo obino aye ni, Aa nera, An ba atye atute ni omyero kong acit en i kin lwak-ki, anyut mitina. Ci ner cito goni laa ni, Aa latin, alego ni en abila pa kwariwa-ni kun cito okonyi. Onyo gwok iketo lukakani piny, ci lukakani wa latinwa pe balo kite in icito i kin lwak-ki, wan gire wamiyi laa, ka laawa bene okonyi lok mo peke. Ka abila pe okonyi, bene in inge ni wi bye iromo kato nyo iromo poto ci idwogo imedde ki yenyo kwo mukene. Meno en aye tam mapat pat ma an atamo ni myero awaci ki Acholi pien watye ka cito i kare marac ma lworona tye ni ca okene lucungu mukene romo tic ki peko ma dong obwoyo rwodi-ni ki lim me rwenyo kit ma nongo dano myero guniang kwede i kom ker nyo i kom Rwot. Mano gin ma atamo ni myero an awac ci en apwoyo matek tutwal.